Nishashura Sebo, otakushashura wakutaho omunwa oine kushashura. Nimba nyine kushashura shi ninshashurira ki aha? Ndiyo ninza kureeba ogwo omweshongozi waitu oku ariyo nayeshongora Ah, nongambira oine kuza kushashura kushashura. sente Bamureeba. okabona okataaha. Wakutahamu kureeba Kate Mukiza noshashura sente. Beitu nindeba ninshashuriza ki? Kumureeba. Beitu hati nogira ngu ahu ndikuza tindikuhamanya? Reka muteerere Twenda esimu. sente kikuru tushashure otaahemu. Reka muteerere esimu. Haro? Ee ni Mashweko. Ee. Nizingahi shi okutaahamu nizingahi? Ka nibankwata ka nibanyita ka bariyo nibafa naanye ngu manya ngu bashemereire ku Ee omwana aha omukuru emeeza egyo endiijo endiijo ku ziraaba ziri ezo ku ziraaba ziri hoona shi ezi empiiha zoona kwonka ka nyije ndeebe ka nyije ndeebe oku ndaareebane nabo kare Busha timubagize ngu empiiha ngu ezi empiiha zoona ni Reeta sente wakutamu noreeta sente. Sebo aza yirira. Taro byabusa yirira. Beitu ogu hoona bwo ogu omwana ahangirwe ata? Tongyerera embabazi okamanya ngu ndiyo nintaaha omu. Reka nyije tureebe ezindi aka. Reka nteerere omwana wangye oriya aheeru obundi akagira oku. Gambira oye. Baishirimu baitaahaho hamwe. Reka nteerere Rutembana ogu tureebe. Reka nteerere Rutembana. Ya Rutembana. Rutembana. Eihano ryaraara. Eihano ryaraara naahika aha naaba nintaaha omu mwana, omwana n'ogwo omwana omweshongozi ogwo owaayeshongoire amagara ngu nigakira amagana. Mukiza Kate nikwo okwo. Kwonka naahika aha omwana yandemerera bariyo nibantsindika emikono nooshusha ngu tindazaire ndi aha ndi nk'obuhano bariyo nibambinga obubinga. Mbwenu naaba niinyenda ngu ontsindikire empiiha reero tureebe oku naaza nobu nobu wakuteekaho emitwaro nka egyo emeeza empango baagira ngu nibeetaaga nibenda miriyoni. Mbwenu hati iwe nobu wakuteekaho ez'emitwaro ataano, emitwaro nshanju egyo, reero ekashangaho emitwaro ashatu egi, hati zoona ninzikwata omutwaro gumwe omurundi gumwe, emitwaro nshanju n'emitwaro ashatu ninziteekaho ninzibaha omurundi gumwe. Ninzibaheereza buzima. Ari aha ariyo nandeeba hariho omwinazi ari aha ariyo nandeeba naashusha naashusha nk'obuhano reeba oku arikundeeba re. Ngu nayenda empiiha aine akaishiki kari aha nako kamwekiikire omu rubaju kajwaire akenda k'eihanga kari aho nikaguma nikandeeba n'eminwa kandemeireho tikarikwenda kundekura. Ngu nibenda empiiha nooshusha oti empiiha, empiiha nooshusha oti nibamanya ahi za ariyo nayenda akazita. Reka abanze azireete obone kunanka. Torikumuhurira oku arikugamba nkaitse si n'obureju burikumusha obwengye obu. Twemerera aha nitwenda. Tondeka nyowe. Reka reka nziteekeho. Yagira ngu ine nziteekeho. Itwe nitwenda sente. Reka nzibahere yaatsimu. Aa itwe nitwenda sente. Bishate nimugira ngu tinyine mpiiha. Twenda sente. Tuhereze sente otahemu. Beitu iwe oziine? Mbwenu reka nteerere abaana bangye baije tureebe ku tutaataahamu. N'omukazi Gambira abaana, ogambire Kanshaara, ogambire ogu omwana Kanyakwezi, ogambire ogu ondiijo Kyabubu, boona obagambire baije bataahe omu, bataahe omu. So yaatandikire abaana baatandikire kwesha, nimundugyeho mbwenu nimundugyeho, nimundugyeho nyowe ntaahemu niinyenda kushutama aha meeza egyo enungi.